Nyob zoo na, no kuv yog Miv, kuv yuav hais rau nej txhua leej txhua tus tias nej tsis txhob muab tej phaj ntxais lauj, muab lawv tej lwm tus duab coj los tso YouTube. Zoo li qhov nej tau pom ntawm no, tam vim hais tias daim video kuv ua no ua rau hais rau nej hais tias nej muab tso lawm. Yog nej tau hnov kuv daim clip video lawm, thov nej cia li muab rhuav tshem hauv nej tus YouTube los sis nej tsis tshem ces nej tus YouTube yuav tuag thiab kuv yuav tuaj muab nej cawm muab nej hnub qes zuaj na. Paub hais tias nej muab tso no txhaum tau kev cai saum YouTube thiab txhaum cai rau peb txhua leej txhua tus lub teb chaws no ces ntsej muag dev, dev ruam dev vwm mas vwm tiag tiag li, zoo li nej pab ntag los yog ntsej muag ruam. Hlwb npua hlwb qauj hlwb nyab laj hlwb nplog hlwb mes kas ruam. Nej tso li no na ua rau puas koob puas npe, rau peb cov tub txheeb ze tau hnov ua dog ua dig muab txiav txuas mus hais ua dab neeg ua phim nyuj vais ua dog ua dig tsis txaus siab ntawm no rau ntawm peb nej no. Yam uas tsis tau kev txoj cai los ntawm peb na nej cia li muab maj muab tso ua ntej na. Kuv hais rau nej hais tias nej cia muab rhuav tshem mus sai li sai tau ua ntej thaum uas kuv tsis tau kub, yog tias kuv kub lawm ces nej yuav nkees xwb na cov niag ntsej muag. Niag ruam li nej ko es qhov twg nrov es muab tso xov xwm, nej tej xov xwm no na, Hmoob tej xov xwm na, qhov twg qhov tsis yog, qhov twg qhov dog dig hais dog hais dig tsis muaj tseeb, hais rau nej paub tias nej cia li muab rhuav mus sai li sai tau xwb. Ua ntej tshaj plaws kuv tus no yuav los rau qhuab qhia, yuav los rhuav tshem, yuav los qhuab ntuas rau nej txhua leej txhua tus uas nyob rau teb chaws Nplog, teb chaws Amelikas, teb chaws Nyab Laj, nej paub lawm koj.